et semblable à l'orage, fragile comme la fleur des champs. Ma vie est sans cesse agitée. Ma vie est de courte durée. Ma vie, elle ne m'appartient pas. Demain, est-ce que je serai là? Ma vie, bientôt elle finira, mais la parole de Dieu demeurera. La vie est semblable à la fleur des champs, fragile, elle est comme une fleur. Le vent de l'Éternel passe, l'herbe sèche et la fleur tend. Ma vie, je la donne à Jésus. C'est lui qui me l'a racheté. C'est lui qui a donné sa vie pour moi lorsque j'étais perdu. Bientôt, Jésus, il reviendra pour m'emmener près du grand roi. Ma vie, je la donne à Jésus et la parole